បាទសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទថ្ងៃនេះយើងវិលមកជួបគ្នាជាថ្មីជាមួយនឹងវីដេអូល្អល្អតាក់ទងទៅនឹងបច្ចេកវិទ្យាក៏ដូចជាតាក់ទងទៅនឹងការប្រើប្រាស់កុំព្យូទ័រថ្ងៃនេះដែរខ្ញុំចង់បង្ហាញលោកអ្នកអំពីរបៀបនៃការប្រើប្រាស់កុំព្យូទ័រធ្វើជាទូរទស្សន៍មានន័យថាយើងមើលទូរទស្សន៍តាមរយៈកុំព្យូទ័របាទអស់លោកអ្នកខ្លះតែហ្នឹងចាំបាច់ទៅមើលទូរទស្សន៍តាមកុំព្យូទ័រទេទូរទស្សន៍មានក៏មិនមើលទៅបាទពេលខ្លះដោយសារតែយើងនៅឆ្ងាយពីទូរទស្សន៍ឬក៏ឧទាហរណ៍ដូចយើងនៅកន្លែងធ្វើការបាទពេលសម្រាប់អាហារថ្ងៃត្រង់ពេលទំនេរយើងចង់មើលទូរទស្សន៍វាអត់មានអញ្ចឹងបើសិនបើលោកអ្នកមានកុំព្យូទ័រយើងអាចមើលទូរទស្សន៍តាមរយៈកុំព្យូទ័រហ្នឹងបាទអញ្ចឹងក្នុងការមើលរបៀបណាប្រើប្រាស់យ៉ាងម៉េចតោះសូមតាមដានវីដេអូនឹងទាំងអស់គ្នាបាទជាជំហានដំបូងកុំព្យូទ័ររបស់លោកអ្នកត្រូវតែដំឡើងកម្មវិធីមួយសិនបាទកម្មវិធីនោះឈ្មោះថា Kodi បាទអញ្ចឹងដើម្បី down ឬក៏ដំឡើងកម្មវិធីសូមលោកអ្នកចូលមកកាន់ website មួយឈ្មោះថា angkornation.com បាទ angkornation.com បាទ angkornation.com គឺជា website មួយដែលគេមើលទូរទស្សន៍បាទបាទនិយាយទូទៅគេ focus ទៅលើទូរទស្សន៍ហ្នឹងបាទអញ្ចឹងនេះតាក់ទងទៅនឹង app នៅក្នុង Google Play អញ្ចឹងណាអញ្ចឹងប្រសិនបើយើងចង់បានវានៅក្នុងកុំព្យូទ័រលោកអ្នកត្រូវចូលមកកន្លែងហ្នឹងកន្លែង download ខ្មែរ TV app on Google Play service download ហ្នឹងណាមើលអា page ហ្នឹងលោកអ្នកចូលកន្លែង read more បាទពេលចូលកន្លែង read more ទៅលោកអ្នកអោសមកខាងក្រោមទៀតបាទអោសមកខាងក្រោមមកបាទនេះឃើញកន្លែងនេះគេដាក់រូបកុំព្យូទ័រហើយនឹងមានប៉ុស្តិ៍ទូរទស្សន៍ណាបាទរបៀបបញ្ចូលកម្មវិធីខ្មែរ TV លើកុំព្យូទ័របាទអញ្ចឹងលោកអ្នកត្រូវ download កម្មវិធីចំនួន2បាទទី1គឺ Kodi Live TV ហើយនិងទី2ខ្មែរ Add-on for Kodi បាទអញ្ចឹងយើងត្រូវ download កម្មវិធី2នឹងបើសិនយើង download តែខាងលើ Kodi Live TV ហ្នឹងយើងអាចឃើញប៉ុស្តិ៍ទូរទស្សន៍ខ្មែរយើងឯងអញ្ចឹងតើតើយើងdownload ខ្មែរ add on ទៀតបាទអញ្ចឹងជាជំហានដំបូង download Kodi Live TV បាទយើងគ្រាន់តែចុចលើវាគឺវាទៅកាន់ page Kodi ហ្នឹងបាទអញ្ចឹងលោកអ្នកអោសមកខាងក្រោមមកបាទអោសមកគេដាក់ថាបាទនេះម្ដងក្រោមនេះវាមាន Windows Linux Mac OS អញ្ចឹងណាសូមលោកអ្នកចុចទៅលើពាក្យថា Windows បាទ Windows បន្តមកលោកអ្នកចុចកន្លែង installerinstaller នឹងមាន2មាន64 bit និង32 bit អញ្ចឹងបើសិនមកលោកអ្នកប្រើកុំព្យូទ័រ Mac 64 bit យើងតម្លើងអា64នឹងទៅតែបើយើងប្រើលក្ខណៈ32 bit download អា32មកអញ្ចឹងដោយសារកុំព្យូទ័រខ្ញុំ64ចុចដក64បាទនេះ download started បាទអញ្ចឹងគេថា download បានចាប់ផ្ដើមហើយបាទនេះចេញហើយបាទបន្តមកចុច start download បាទខ្ញុំចុច start download អូខេបាទអញ្ចឹងពេល download ចប់គឺយើងត្រូវដំឡើងកម្មវិធីនឹងបាទហើយដំឡើងហើយយើងត្រូវ download កម្មវិធីមួយទៀតនេះកម្មវិធីខ្មែរ add-on on ខ្មែរ add-on for Kodi យកចុចអានឹងមួយទៀតមកបាទអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងចុចទៅវាចេញបែបនេះហើយវាដាក់ថាយក download វា start softly នេះអញ្ចឹងវា download ឥឡូវហើយបាទអត់បាច់ប្របាកយើងទេបាទចាំបន្តិចទៅវាចេញ download ហើយអូខេអានេះហើយមួយឥឡូវចាំ download មួយទៀតណាខ្ញុំចុច download មួយទៀតអូខេបាទអញ្ចឹងខ្ញុំ download បាន2ហើយឥឡូវខ្ញុំ open file សិនបាទ open file វាអូខេនេះទី1គឺ Kodi 18.2 នេះបាទឥឡូវខ្ញុំតម្លើងវាតែម្ដងបាទតម្លើងវាលោកអ្នកគ្រាន់តែមើលស្ដាំលើវាយកពាក្យថា open ក៏បាន run as administrator ក៏បានអញ្ចឹងដូចគ្នាទេពីនឹងគាត់ថានេះលក្ខណៈ admin ហើយនេះយើងប្រើធម្មតាបាទអញ្ចឹងយើងចាំមកដាក់តម្លើងមកបាទចុចពាក្យថា next បាទ next ហើយ agree បាទ agree ហើយចុច next ទៀតបាទ next ហើយ next ទៀតហើយ install បាទហើយរងចាំរហូតដល់វាដល់ 100% ក្នុងការបញ្ចប់ការ download ណាបាទនេះគឺខ្ញុំតម្លើងពីកន្លែង download តែម្ដងអញ្ចឹងលោកអ្នកអាច download សាកល្បងមើលទៅហើយនេះក៏ខ្ញុំតម្លើងលើកដំបូងដែរអត់មានតម្លើងមុនអីសាកមើលសិនទេនេះគឺតម្លើងយកតែម្ដងតម្លើងលើកទី1ដូចគ្នាណាបាទមានបញ្ហាមានបញ្ហាដូចគ្នាអីអូខេអញ្ចឹងនេះចិត្តចប់ហើយចាំបន្តិចអីទៅលើហើយយើងអាចមើលនៅក្នុង detail នេះបានណាវាក្នុងការតម្លើងវារ៉ានទៅកន្លែងណាខ្លះតែមិនជាចាំបាច់យើងមិនបាច់ជួចលើវាក៏បានបាទសូមបញ្ជាក់លោកអ្នកដែលថាកម្មវិធី Kodi នេះគឺជាកម្មវិធីសម្រាប់មើលទូរទស្សន៍នៅលើ
computer hay không cam mơ đi trời bà bà internet không thêm ở internet mới cao đấy ở cao tê hay đấy là sao này quan vật và cao bỏ computer nâng vì ở miền lẹ cả nạ chỉ sang nó xâm rập tù tù vì ở miền ổng tay ở miền mà xin xâm rập nhì đúng vì ở miền à xong bởi đẹp bà được hà với bầm rào ấy tù tù mình chẳng tới nhưng tôi đồng lại ngầm thì nâng hay dân tôi bà bà internet không cả mơ tháng cho mình mơ tạm phép tạm ếp tỏa bán lúc này ai mơ bán của mơ tới của từ từ là cái miền lại to là chúng tới và bản tài này cứ bằng hai nhầm phí cả bà bộ tù tù thầm mà đoàn nữa mà xong bị chạy phong đại thà nữa bà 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 này cả tùm láng xong chụp áo bà cầm vị thị nâng ấy nế cùng lãn với được cùng open về bộ cả nà tài dương open mình tuân tùm láng add on cứ dương ảnh ảnh mơ bộ khám ai bà này lại là thà tù tù nâng miền bản tài bộ bộ tì nhưng bây giờ anh tâm lãng add on là khám ai add on này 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 khám ai add on này bỏ tâm lãng mùi này tế nhưng anh mới khơi bỏ khám ai thì chẳng xôn chụp áo ba ước mình nên tâm lãng rúi chụp áo ba ước cảm thấy nắng bây giờ trở tâm lãng khám ai add on này mới tiện ở lớn đời xa tại vì riêng dứt nhầm tục ở viên nâng mà đồng tới và bỏ tỏ móc khi em tự open folder để khi em download add on này mà ok khi em giờ mà đã lựa desktop tới mọi chuyện yên vị bạn đi my add on đấy bạn nhập bài lưu bìa máu bạn đi nhập extra quy trình máu bạn extra mình này thì dùng tiền trình bị không nâng máu bạn sẽ ok đi hỏi hỏi và cái đã thà rắn cột đi chẳng chụp ả rắn nhập tục mà đồng sẵn nhập tùm láng my add on mùi tiết bạn tùm láng máy sẵn nhập bị open được nè bạn đi trình bài mình hỏi và bắt đầu máy chụp bị thả ok nếu bên mất cho bịa thời dễ cảm thấy nâng tầm lặng add on tụt tụt máy đời xoay vào quá không cầu đi cái này cho chạy dễ máu cứ vì tầm lặng từ đời xoay vào quá và rủi hao chăm tịch sẵn và lúc này ai mưa nó không ngang khang nếu chỉ khi bị thời cầu đi mình này thà vì tầm lặng hao ấy là ok ta chấp đảm nhưng run cầu đi đời xa tại mày nít nhưng làm lại rồi thấy nhưng chỉ là phim đi và phim đi cứ viên đường chân chụp trang đôi trang tôi chạm lẹ đấy là mấy trên toàn trong thà đấy thà muốn nó người lục khổ và bàn tay cả để kinh tế bị trên bàn này này đã tập bài vì ok mau hao ấy nếu không cảm thấy có đi nữa lúc này mình khơi movie vì mình khơi TV show và TV show vì mình TV radio game add on ok bạn bây giờ dân đã cho add on nó dân khơi nhẹ khám ai TV bạn xúc lúc này cho lại khám ai TV nâng máu ok vì vậy mà hỏi bạn đi khám ai song khám ai channel khám ai radio nhấn khi em dọa bị thật khám ai channel bỏ tù tù khám ai này màu hỏi bạn đi cứ chia bỏ tù tù bỏ bà tế cảm chia dưỡng mà mẹ sĩ thị ân my TV TV 9 TV 3 chẳng hạn á là ưu tiêu thật nhầm bà bộ CTN bạn chạy lưu viên máu và ở đường chám làm bây khi bác cảm thấy khen đi bạn nâng ư bộ CTN bạn kìm cùng tại bác bạn lấy khi mà bạn ấy bộ CTN dường hãy bạn chạy stop máu và nó bị chạy stop máu nhưng mưa bốc xe thì đủ to thà thì hoàng mi và chạy lưu hoàng mi và nếu những bài bốc xe có hoàng mi và những năm mưa tính có hoàng mi và mình đang bị dừng chậm đôi tiếp xong mình chạy stop này mà và chạy stop nắng máu cứ vì bật ở bầu nắng và lấy vì màu nhưng trong mưa bốc xe chết những ảnh mưa nó không được bàn đấy hay vì chỗ ba làng mình chỗ bán ở sài từ internet lấy trong chỗ bốc bài dọn 10 tiết và bạn chẳng nè bộ bài giòn không phong tại bài này và nè cứ ca để dừng ai tra computer xong làm mưa tụt tụt bạn hơi bạn chẳng video đầu nhóm viên phần nâng trong bằng hàng chun lúc nè tệ tôm từ nâng ca tra computer thôi chụp tụt tụt rồi còn mưa tụt tụt tam giác computer bạn chẳng sân không thà video nâng ai chui lúc nè không ca để dừng mưa tụt tụt bạn đoan mà ca được gặp về để dừng tra ca nâng những ai mưa bạn đấy bạn chẳng miền tập phần nâng tế bạn đi chìm bật close với chào mà mở sẵn giúp biết close ok bạn những lúc này ngọt này ai
video tới hay và miền bảy hai comment này càng cao video nâng tới thầm rạp miền lật phép chúng ai đã sải chun và nó cũng chan thầm rạp cả cho này về liệt tu sna có đôi chỉ cả quan tơ từ lời video được bọc trong bàn mà chun po nè từ ngóc ní xong chụp tại sầm nàng là o sọc phèo là o rồi xi miền bán chè chung trong krusa mà về ní bà kêu xong chụp đẹp liền mà xong mà cũng